M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Monimoni abale nonse, ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene Mulungu amatiyankhula monga mmene anthu amatiyankhulira. Timafuna kuti Mulungunso naye atiyankhule ncholinga chona kuti tizinsatira Mulungu amene ifeyo timalonjeza kuti tizamumvera nthawi zonse. Lero tikufuna kuti titenge mawu athu kuchokera pa mulungu wachitatu mu nyengo ino ya Lenti, ndipo mawu athu oyamba atiwerengera ndi Mayi Agnes Masasa kuchokera ku Nthawira Parish, Archdiocese ya Blantyre. Mawu amenewa ndi amene achokera pa buku la chiwiri la Mafumu, chapter cha 5, ndime ya 1 mpaka 15, ndipo uthenga wathu uchokera pa Luka mutu wa 4, ndime ya 24 mpaka na ndime ya 30. Mawu oyamba. Kunali anthu ambiri akhate ku Israeli, koma mwa onsewo palibe amene anachira, kupatula mkulu wa ankhondo wa ku Siriya. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu, 2 Mafumu mutu 5, ndime ya 1 mpaka 15. Panali mkulu wina wa gulu lankhondo la mfumu ya ku Siriya, dzina lake Namani, amene anali munthu wokhulupirira kwambiri kwa mbuye wake. Mbuye wakeyo ankam'konda Namaniyo kwambiri. Chifukwa choti ankhondo ake ankapambana pa nkhondo, popeza kuti Chauta anali naye Namaniyo. Namaniyo anali munthu wamphamvu ndiponso wolimba mtima, koma anali wakhate. Nthawi ina Asiriya adakagwirako mtsikana ku dziko la Israele kumene adakathirako nkhondo. Ndipo mtsikanayo adasanduka mdzakazi wamkazi wa Namani. Tsono mtsikana uja adauza mkazi wa Namani kuti, Bwanji kodi osati ambuye anga apita kwa mneneri ku Samariya, kuti mneneriyo akawachize khate laoli? Namani atamva zimene adanena mtsikana uja, adapita kwa mfumu nakaiwuza kuti, Mtsikana amene ndidakamgwira ku Israele uja wanena kuti, Ati tipite ku Samariya, kuti mneneri wa kumeneko akandichize. Pamenepo mfumuyo idamuuza kuti, Ai ndithu, upite. Ine ndilemba kalata yofotokoza kwa mfumu ya ku Israele. Choncho Namani adanyamuka ulendo wopita ku Samariya, atatenga ndalama zasiliva 30,000, ndalama zagolide 6,000, ndiponso zovala khumi zapachikondwerero. Atafika kwa mfumu ya ku Israele, adapereka kalata ija imene mau ake anali akuti, Landirani kalatayi. Tsono amene ndamtumizirayu ndi Namani mtumiki wanga, ndipo ndikufuna kuti inuyo mumchize khate lake. Koma mfumu ya ku Israele ija itawerenga kalatayo, idang'amba zovala zake chifukwa cha chisoni. Ndipo idati, Kodi ine ndine Mulungu amene amapha ndi kupatsanso moyo, kuti munthu ameneyu azindilembera mau oti ndichize khate la munthu wake? Nchodziwikiratu kuti iyeyo akungofuna chifukwa choti ayambane nane. Koma mneneri Elisa atamva kuti mfumu ya ku Israele idang'amba zovala zake, adatumiza mau kwa mfumuyo akuti, Chifukwa chiyani mwang'amba zovala zanu? Alendowo abwere kwa ine tsopano lino, kuti adziwe kuti ku Israele kuli mneneri. Motero Namani adadza ndi akavalo ake ndi magaleta ake, nakaima pa khomo la nyumba ya Elisa. Tsono Elisa adatumiza wamthenga kukamuuza kuti, Pitani mukasambe mu mtsinje wa Yordani kasanu ndi kawiri, ndipo muchira ndi kuyeretsedwa. Koma Namani atamva zimenezi, Adakwiya kwambiri nachokapo. Popita iye ankati, Ha! Ine ndimaganiza kuti atuluka kubwera pano, ndipo aimirira natama dzina la Chauta, Mulungu wake mopemba, naweyula dzanja lake pamwamba pa nthendapo, ndi kundichiritsa motero. Kodi Abana ndi Faripara, mitsinje ya Damasiko, siposa mitsinje yonse ya ku Israele kuno? Monga sindikadatha kukasamba m'mitsinje imeneyo ndi kuchiritsidwa? Pamenepo adapotoloka, nachokapo molunda. Koma atumiki ake adasendera pafupi, namufunsa kuti, Pepani bambo, kodi mneneri adakulamulani chiyani chachikulu, inu simudachite? Monga nchapatali kukasamba monga momwe mneneriyo wakuuziranimo? Motero Namani adapita ku Yordani, nakakhuvula m'madzimo 7, malinga ndi m'mene adamuuzira munthu wa Mulungu uja. Pompo adachira ndipo thupi lake lidangoti see ngati la kamwana. Choncho adakhala woyeretsedwa. Pambuyo pake Namani pamodzi ndi onse omperekeza adabwerera kwa mneneri wa Mulungu uja. Adadzaima pamaso pa Elisa namuuza kuti, Ndithu, ine ndadziwa tsopano kuti pa dziko lonse lapansi kulibe Mulungu wina, koma wa ku Israele yekha. Tsono landirani mphatsoyi kwa ine mtumiki wanu. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Ndithu ndikunenetsa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumudzi kwawo. Kunena zoona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Aisraeli nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sinagwe zaka 3 ndi miyezi 6. Kotero kuti munali njala yaikulu m'dziko lonse. Eliya sanatumidwe ndi kwa mmodzi yemwe mwa iwo, koma anatumidwa kwa mayi wamasiye wa ku mudzi wa Sarepta m'dziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Aisraeli nthawi ya mneneri Elisa, komabe panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene anachiritsidwa. Amene anachiritsidwa ndi Namani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene anali m'nyumba ya mapemphero muja atamva mau amenewa, anapsa mtima kwambiri. Adaimirira namtulutsira kunja kwa mudzi, nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo mudzi wao. Adati akamponye kunsi, koma iye adadzangodutsa pakati pao nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, aliyense dziko lino lapansi amafuna mwayi, ndipo aliyense amafuna zabwino zitamamchitikira. Koma nthawi zina umadabwa kuti chifukwa chani ineyo zikukhala ngati zabwino zomandiphonya. Umadabwa kuti chifukwa chani Mulungu akukhala ngati akumandizembazemba ndi zabwino zimene iye amagawira. Nthawi zina anthu akamapereka maumboni awo, a ine Mulungu andipangira chakuti, ine Mulungu andipangira chakuti. Ndipo umadabwa kunena kuti kodi mmapezana naye kwani Mulungu kuti azikupangirani zimenezi? Kapena mmantani kuti Mulunguyo mumkodole mpakana akupangireni zabwino zoterezi? Nchifukwa chake tifuna kuti pa tsiku la lero tisinkhesinkhe pamutu wonena kuti kodi nane chingandigwere bwanji kuti nane ndipeze mwayi? Chingandigwere bwanji kuti ndipeze mwayi moyo mwanga? Ndingapange bwanji kuti ndiziyike ndekha mu njira ya mwayi? Mawu amene tawerenga aja, mawu oyamba akukamba za Namani amene anali mkulu wa asilikali ndipo anali ndi khate. Zinangochitika kuti nkhaniyo wantchito wake anaidziwa ndipo nkhaniyo anamuuza kuti mmene mulilimu mutakhala kuti mwapita ku Israeli kuli mneneri kumeneko mukampeza akakuchizani. Mwayi woyamba unali umene kunena kuti Namani anatha kupeza danga lona kuti wina wake amene akudziwa wina wake athe kunthandiza. Mwina inunso mumaona ngati si mwayi kumpeza wina wake amene akunziwa wina wake kuti muthandizike. Nchifukwa chake Ambuye Yesu amanena nthawi zonse kuti kondani anzanu. Chifukwa muchikondi chimene timakonda azinzathu ndi mmene timapezamo wina wake amene akunziwa wina wake amene angathe kutithandiza. Mwina apa ndangotchula awiri, koma nzotheka kupeza wina wake amene akunziwa wina wake amene akunziwa wina wake amene akunziwa wina wake woti akuthandizeni pa moyo wanu. Ndipo Namani anapita kuja ndipo anakathangatidwa. Anamthangata mpakana Namani ndikuchira. Akuti khungu lake linachita kupanga se ngati la mwana. Koma mu uthenga wathu wabwino, Ambuye Yesu pokamba za nkhani yomweyi ya Namani, akuwauza anthu amene akamumvesera kuti nthawi ya Namani sikuti wakhate analipo yekhayo, analipo ambiri pakati pa Israeli. Mtundu umene Mulungu anausankha kuti awawa ndiye ananga, ndipo mukanayembekezera kuti amenewo ndiye akhale oyambirira kulandira zabwino. Pajatu Ambuye Yesu ananena mayi wina wake uja akampempha kuti akamchiritsire mwana wake, ananena kuti iyayi, sitimapereka zokudya za ana kwa agalu, timafuna kuti ana adye kaye akhute, kena kuti agaluto tione kuti kodi nyenyeswa zimene zitasale tipanga nawo bwanji. Koma lero akuti ana aja asanadye nkudya komwe, Naamani amene sanali Mwisraeli, amene sanali wa mtundu wa Israeli, lero akuchizidwa. Panali akhate ambiri pakati pa Israeli, onsewo ndi Naamani yekha wochokera ku dziko lina amene wachizidwa. Nthawi ya Eliya akukambanso Ambuye Yesu kuti mu nthawi ya Eliya mayi uja amene Eliya anamuyendera kunali amasiye ambiri, koma iye yekha uja ndi amene anayenderedwa, wa dziko lina osakhala wa dziko la Israeli. Ambuye Yesu ponena zimenezi akufuna awuze anthu akuti ineyo ndili ndi kuthekera kopanga zinthu m'moyo mwanu, ndili ndi kuthekera kopanga zinthu pakati panu. Ine ngati amene ndinatumidwa pakati pa anthu anga Aisraeli anzanga, ndili ndi kuthekera kopanga zinthu. Koma mudabwa kuti sindikupanga zinthu pakati panu. Muzadabwa kuti zimene ndinanena kupanga ine kuno, mwina ndikukapanga kwina. Anthu aja nchifukwa chake anapsa mtima kuti wathu yemwe akuoneka ngati kuti sangathe kupanga zinthu zazikulu pakati pathu. Nanga tinazoloweratu zokonderana kuti amene ali akwathu ndi amene tiapangire zabwino, amene ali akwina tisapangire zabwino, pamene Ambuye Yesu anali omasuka pa moyo wake. Ndipo akuona kuti ngakhale inu muli akwathu, ngati simuli oyenerera, ngati sizikhala bwino, sindikupangirani zinthu, sindipanga zinthu zazikulu pakati panu. Ndiye funso lathu lija tikunena kuti kodi chingandigwere bwanji kuti inenso ndikhale pa laini ya anthu odalisika? Kodi ndingapange bwanji kuti nanenso ndipeze mpata kuti madaliso andigwere? Ndiye pano ndangofuna kuti ndigawane nanu ziwiri zitatu. Chinthu nambala 1, mwayi sakakamiza. Simungazikakamize mwayi kuzikwikwinyiza kuti mukhale munthu wa mwayi. Mwayi ndi chaulere chimene Mulungu amapereka, ndipo aliyense ali ndi mwayi wake. Mulungu sansiya munthu aliyense opanda mwayi. Inu muli ndi mwayi wanu, ine ndili ndi mwayi wanga, ndipo mwayi sitikakamiza. Ndikunena zimene chifukwa chena kuti kuli anthu amene amakakamiza mwayi, mapeto ake amabaza anzawo kuti nawonso aoneke ngati amwayi, mapeto ake amavulaza anzawo kuti nawonso aoneke ngati amwayi. Mwayi sukakamiza. Choyambirira ndi chimenecho. Muzikhulupirira kuti inuyo panokha muli ndi mwayi umene Mulungu anakukonzerani, ndipo inuyo musakesake mwayi umenewo. Mumpemphe Mulungu akuseguleni maso ndi kuona mwayi umene inuyo Mulungu anakukonzerani. Ukakupezani. Ngakhale mutakhala kuti simuli mu mtundu umene uli wodalisika, kaya muli kutali kotani, mwayi wanu ukakupezani. Monga mmene Namani amene anali wakutali, mwayi unampeza. Mulungu kuti amawerengera zinthu zake bwino. Wantchito amene anali kwa Namani anaziwa bwanji za Elisa? Mulungu anakonza dongosolo loti wantchito ameneyi mwa njira ina yake aziwe za ku Israeli, ndipo apite akagwire ntchito kwa Namani, ndipo poteropo akamuuze Namani choyenera kupanga. Namani ndikuchiritsidwa. Inunso mwayi wanu Mulungu ali nawo ma stage ake, ali nawo dongosolo lake. Siku lina olo mutakhala kuti mwatalikira, uzakupezani. Mwayi sakakamiza. Chinthu nambala 2, muziwe kupanga ubale ndi amene amapereka mwayi, amene ndi Mulungu. Munthu amene ulibe ubale ndi Mulungu, mwayi wako ukabwera mwina sumauona, mwayi wako ukabwera mwina umautaya, mwayi wako ukabwera mwina umaunyozera. Nchifukwa chake anthufe tikusowa kupanga ubale ndi Mulungu, kuti Mulungu uja atithandize kuzindikira kuti mwayi wako uja tundu ugwiritse ntchito. Chachiwiri ndi chimenecho. Chachitatu, Mulungu mukapanga naye ubale, musanzolowere kunzolowera udyo Mulungu. Amene tili Akhristu, amene timatumikira Mulungu, timakhala pa danger imeneyi, pa chiopsezo chimenechi chonena kuti nthawi zina, chifukwa chonena kuti tamuyandikira Mulungu, timanzolowera. Kumuzolowera Mulungu mwena kuti Mulungu chaso mwena kuti kodi uyu akuona ngati kuti nayenso walowa mu Utatu Woyera eti? Kumakhala ngati kuti iwe ufuna ukhale wa four pa Utatu Woyera paja. Amene timatumikira mchalichi, kuchizolowera chalichi kwa basi, ukamayenda uli vwaka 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 mchalichi muja, kaulemu konse kamene unali nako kutheratu. Ngakhale ife amene tili ansembe, nthawi zina umamuzolowera Mulungu kwa basi. Ukamapanga misa ija ngati Mulunguyo ndi nzako, kumafuna kuti amayipanga utayima four corner. Tikuyenera kupewa kumzolowera udyo Mulungu. Ambuye Yesu anakanika kupanga zinthu kwawo chifukwa anthu ake aja anamzolowera udyo. Amanziwa, ha, mwana wa Yosefe pasijapa, iye mwana wa Mariya, kodi abale ake siawa tili nawo? Chimenecho chimampanga Mulungu nthawi zina kuti akhale ngati omangika manja. Osanzolowera Mulungu mwachangu, osanzolowera Mulungu kwambiri, kumampasa ulemu wake chifukwa ali ndi malo ake m'moyo mwathu. Kenako ngati mufuna kuti muime pa mzere wa mwayi, ngati mufuna kuti Mulungu azikuyenderani ndi mwayi wake, muphunzire kuzikonzekeresa. Kuzikonzekeresa kuti mwayi ukamabwera ukupeze. Ndani asaziwa kuti mdziko lathu lino munthu amene waphunzira mwayi umangwera mosavuta? Zikonzekerese pakupita ku sukulu. Kaya sukulu ija ukapanga usapeza ntchito, bola iwe watani? Wakonzekera. Tenga maphunziro akowo, khala nawo apo, ukupeza mwayi. Timayenera kuti anthufe tizikonzekerese, ndipo kuzikonzekeresa kuja nkumene kumatithandiza kuti pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku Mulungu azitiyendera. Kuzikonzekeresa kwina ndi kukonza maubale ndi azinzako. Nchifukwa cha mpingo wathu nthawi zonse umatilimbikitsa, konzani maubale zuwa lisanalowe, chifukwa madalitso a Mulungu, mwayi umazera maubale amenewa. Ndiye ngati iweyo ukusungira adani ambiri, ukuzichepesera mwayi umene Mulungu akufuna kuti akupase. Kodi nanga akampasira mdani wako choti akakupase, akakupasa bwanji? Akakufikira bwanji pamene iweyo iye uja suyankhula naye? Kuzikonzekeresa, timayenera kuzikonzekeresa pakukhala anthu amene tili okhulupirika ngakhale pa zazing'ono. Wapasidwa kantchito kang'onong'ono, khulupirika. Anthu amene tili okonzeka kugwira ntchito ngakhale zachifundo. Kuzera mu zachifundo anthu timapeza mwayi, chifukwa timakhala kuti tikumtumikira Mulungu amene tikufuna kuti timpemphe mwayi wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo pomaliza, muchepese moyo wofuna kuzidalira too much, kuti mufuna chilichonse muzigwiritsa ntchito chikhale chanu. Nthawi zina ngakhale ungathe kukagula chinthu, usakagule, kabwereke. Kubwereka kuja kumakonza maubale, kumapitisa patsogolo pa ubale. Sikuti chilichonse usakhala kuti uli nacho, aa, ukhale munthu amene ukuziwa kudalira anthu ena, munthu amene ukuziwa kulumikizana ndi anthu ena. Mukatero abale, inu ndine tidzazisiya pa mzere woti ifenso mwayi uzatipeze. Ndikuthokozeni kwambiri. Tiye nthawi zonse ife tizikonzekeresa kuti mwayi umene Mulungu akufuna kuti atipase uzitipeza. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, tikuthokozani chifukwa inuyo mmatipasa mwayi osiyanasiyana ana anufe. Tikupemphani kuti muzitisegula maso, tiziona mwayi wathu umene inu mukutipasa, ncholinga choona kuti pamoyo wathu nafenso tisakhale anthu ansanje pomaganiza kuti ifeyo simutikonda. Segulani maso a onse amene mpaka na lero saziwa kumene kuli mwayi wawo. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Munali ndine Elizeo Bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.